Olen Raido Puust ja selles videos jätkame Autodesk Formit tarkvara esmatutvust. Oleme jõudnud punkti, kus räägime lähemalt geomeetria impordist ning ekspordist. Kui me alustasime seda videoseeriat, siis sai märkida, et meil on võimalik enda mudel või skitseering, eskiis salvestada kas siis Autodeski veebiteenusesse või ka lokaalselt. Kui me teeme seda Autodeski veebiteenusesse, siis luuakse meie projektist automaatselt ka Autodesk Revit fail, mille me saame sealt ka alla laadida, et tööd jätkata näiteks Autodesk Revit tarkvaras. Kui mul on võimalik importida, eksportida geomeetriat otse ka Formit platformil olles ja selleks kasutan ma import või eksport töövahendit. Alustame impordist. Klik import valikul ja seejärel enda näitefailide kataloogist valin ma Medical Center Entrance.axm. AXM on siis Formiti enda faili laiend ja klikin open. Ma vähendan vaadet ja näen, et minu 3D importit mudel lisatakse minu olemasolevast hoonest veidi kaugemale. Aga sellest pole midagi, ma nihutan selle paika ja me võime ju oletada, et näiteks selle komponendi tegi projektimeeskonna teine liige ja ta on siis seda meiega eelnevalt jaganud. Nüüd me soovime seda komponenti või eskiisi kasutada ära enda mudelis. Ja ma nihutan selle lihtsalt paika, näiteks paigutan selle hetkel lähemale hoone sellele servale ja mõistegi saan pöörates ja paigutada täpselt võibolla see nurgapunkt siia nurgapunkti. Oletame, et nii. Et valisime enda arvutist 3D mahu ja tõssime selle hetkel siis veebiteenuses olevasse projekti. Escape klahvi, et valikust väljuda. Mul on võimalik importida ka näiteks STL või OBJ failiformaate ja kui ma peaksin kasutama iPadi ja iPadis olevat Formit appi, siis saan importida ka SAT laiendiga faile. Eksportimine on sama lihtne. Mul on võimalik eksportida Autodesk 360 Drive veebiteenusesse või siis lokaalselt. Hetkel valin Export Locally. Seejärel kuvatakse Export Dialog, valin näiteks failiformaadina OBJ, võibolla nimetuse jätan hetkel samaks, Medical Center Export. Saan seejärel Objects to Export märkida ära, kas kõik objektid, nähtavad objektid või Selected Only. Selected Only siis tähendaks, et mul oleks see komponent eelnevalt valitud, mida eksportida soovin. Ja klikin seejärel Export. Nüüd saan lihtsalt valida enda näitefailide kataloogis, võibolla alamkataloogi, Export ning OBJ failiformaadi valiku korral ma tegelikult siis eksportin zip failina selle, klikin Save ning seejärel vaatan seda faili enda kaustas. Kui ma vaatan selle zip faili sisse, siis siin on OBJ fail kui ka siis materjalide definitsioon fail MTL. Hetkel sulgen Windows Exploreri. Seega komponentide import-export on Formit tarkvaras väga lihtne ja seeläbi saame rikastada enda eskiisi üsna kiirelt.